Fenw i Uned ar hyn o bryd fi sy'n gwarchod tîm awr Wybernant, sef ble cafodd William Morgan ei eni yn 1545. Nid yn tîm awr cafodd y Beibl ei gyfieithu, ond mewn ffordd yma oedd methrynfa y cyfieithydd. Cyn y diwygiad Protestanaidd yn Ewrop, i ddweud y gwir, oedd cael mynediad i'r ysgrythyr, oedd bobl cyffredin ddim yn cael mynediad i'r ysgrythyr, heblaw am falle darnau bychan yn ystod falle Pasg neu Nadolig. Felly oedd y syniad fod bobl yn gallu darllen y Beibl yn rhywbeth eitha radical. Oedd bobl fel William Tyndale yn Lloegr wedi cael ei llosgi am geisio cyfieithu'r Beibl. Bydde fe'n anheg i ddweud mae William Morgan yw'r cyntaf i geisio cyfieithu'r Beibl. Mae gŵr arall enwog o'r ardal, o Llansannan yn wreiddiol, William Salisbury, yn y 1560au oedd e'n gweithio ar cyhoeddi y Testament Newydd, a'r Salmau, a'r llyfr gweddi cyffredin. Bwriad Salisbury a gŵr arall o'r enw Richard Davies oedd i greu Beibl cyfan, ond oherwydd nifer o resymau gwahanol, na ddim yn mewn i nhw nawr, nath hyn byth digwydd. Maen nhw'n addo y frenhines, sef Elizabeth ar y pryd. Mae'r Beibl cyfan ar y ffordd, ond nid Salisbury ac nid Richard Davies byddai'n gweithio ar y Beibl cyfan. Bydde hyn yn cael ei adael ar gyfer William Morgan. Mae William Morgan yn cael ei eni yn y Wybernant. Mae hyn yn golygu, dyn ni'n meddwl, nant yn eidr neu gwiber, hen enw am viper. Mae hwnna'n eitha tebyg yn y Saesneg. Pan mae'n tua 10 flwydd oed, mae'n mynd i Castell Gwydyr, ac yng Nghastell Gwydyr mae fe'n cael rhyw addysg, mae'n debyg, gan rhyw caplen. Mae'n bosib fel diolch i rieni William Morgan, oedd teulu y Uned wedi croesawu William i'r tŷ, rhoi y Lladin. Mae'n debyg tipyn o'r Groegaidd. A beth sy'n anhygoel, ar ôl degawd yng Nghastell Gwydyr, maen nhw'n gyrru fe i Coleg Caergrawnt, Coleg San Ioan yn Mhrifysgol Caergrawnt. A dyna ble dwi'n credu mae fe'n cael ei perswadio o'r diwinyddiaeth newydd yma o Ewrop, sef Protestaniaeth, ond hefyd mae'n debyg dyma ble mae'n meistroli'r Hebraeg, yr Arameeg, a mae fe'n cael ei ysbrydoli i wneud y gwaith mawr yma. Un peth i ddweud am William, trwy gydol o'i oes, dydy o byth yn ysgaru un o'r bobl, a dwi'n meddwl mae hwnna'n ymddangos yn y cyfieithiad. Mae'n amhosib dweud bod y cyfieithiad yma yn Cymraeg ardal Conwy neu Gogledd Cymru. Mae bobl yn trio dadlau mai Cymraeg y gogs yw'r Beibl. Os chi'n darllen chi'n sylweddoli, na, mae hwn yn Gymraeg sy'n addas ar gyfer y genedl cyfan. Trwy cyfieithu'r Beibl, mae fe'n safoni'r iaith. Mae'r iaith nawr, iaith y bobl, i lawr ar bapur. Mae'n saff. Dydy hwn nawr ddim yn mynd i gael ei erydu yn ara deg gan y Saesneg, achos mae lawr ar bapur, mae'n cael ei ddefnyddio. Ac yn y pen draw, cafodd y Beibl ei ddiweddaru 1620, ond o'n nhw dal yn galw fe'n Beibl William Morgan fel diolch mewn ffordd. Oherwydd y Beibl, fel fi'n dweud, mae'r iaith yn saff, ond hefyd dyma oedd y testun bydde bobl yn y dyfodol yn defnyddio mwyn dysgu sgwennu a dysgu darllen. Felly mae'n bwysig fod y Beibl yn dod ym 1588. Mae'r Beibl yn dod ar yr amser cywir, yr adeg cywir, jyst cyn i Saesneg dechrau dominyddu yng Nghymru. Mae'r Beibl yn cael effaith enfawr, byddwn ni'n dweud, ar achub ein iaith a galluogi yr iaith dyn ni'n siarad heddiw.